מוצאי שבת, מטות מסעי תשפ"א. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע לשידור. לסיום, נתקו את הקו. שלום וברכה, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, א ישועה'דיגע וואך, מ'האלט שוין אינדערפרי, פרשת דברים שוין, מ'וועט רעדן אביסל אין פרשת מטות מסעי, דער אייבערשטער קען דינען דעם אייבערשטן בשמחה, שוין גערעדט ביי די שיעור אויף עברית אביסל, זאגן נאך זאכן וואס מ'קען זאגן. כ'וויל טאקע קודם זאגן והוי דן את כל האדם לכף זכות. האט דא שטארק וויי געטון דא אין קצרין, א בית מדרש, איך דאווען דא, איך געב דא שיעורים, דא ווייסט מען דאך וואס די מזרחיסטן זענען משוגע מיט די מאסקעס און די אלע שטותים. איז א איד וואס איז דווקא זייער געשמאקער איד און נארמאל די גרעסטע רעספעקט, און דא מיט די ענינים ממש געפערליך, און ער אליין רופט מיר געבן שיעורים, אבער טאמער עפעס א מינוט פארדעם, ביי די שיעור אליין דארף מען דאך נישט קיין מאסקע, עפעס א מינוט פאר, און איך בין משתדל נישט צו גיין דארט דאווענען ווען מ'דארף א מאסקע, נאר עפעס ממש ממש אויסקוקט ווי ער זוכט מיר צו דערגיין די יארן פשוט, נעבעך ס'איז מקוים געווארן די מצוה פון והיית משוגע נעבעך איז מקוים געווארן נעבעך ביי מענטשן, איז האט ממש וויי געטון. ווי האט מיר א איד געזאגט, דו ווייסט נישט וואס יענער גייט אריבער, יענער נעבעך אריבער יענע מעשה, איז ער מיטן טיפולים, און ממילא איז ער מער רגיש, א מענטש איז נישט מחוסן, וכו' וכו' השם ישמרינו. אמאל זאגט מען בית ישראל האט געזאגט מען דארף האבן די די א קרומע קאפ צו קענען דן זיין לכף זכות, אבער דאס איז זאכן וואס מען קען מיט א שכל הישר אויכעט. דער אמת איז, די מוסר השכל פון דעם, יעדע זאך וואס מען דארף הערן און דארף זען, דארף מען דאך זען. מוסר השכל איז לא עלינו. לא עלינו מ'זאל נישט וויסן ביי יענע מעשה אז מ'הרג'עט אוועק די מערכת החיסון, איז פון יעדע קלייניקייט איז מסוכן, השם ישמרינו. איז דאס די מוסר השכל וואס שטייט אז וסרתם אז מ'הערט אויף צו לערנען קען מען אנקומען ביז אלהים אחרים. יא אקעי היינט האט מען מבטל געווען די יצרא דעבודה זרה, ס'אבער היינט איז דא אנדערע נסיונות. אבער נישט יעדע מאל זעט מען א מענטש הערט אויף צו לערנען אז ער קומט קוים ביז די ארגסטע. ווייל אוודאי אויב דער אייבערשטער האט רחמנות און ער שיקט אים נישט קיין נסיונות איז אלעס בסדר, אבער די מינדעסטע נסיון וועט ער זיך נישט קענען מתגבר זיין, א מענטש וואס לערנט נישט, א מענטש וואס איז נישט קובע עתים לתורה, א מענטש וואס ער נוצט נישט אויס יעדע מינוט, ער פוסטעוועט די צייט, די מינדעסטע נסיון וועט זיך נישט קענען מתגבר זיין. און דאס איז א זאך וואס מען זעט בחוש, דאס איז די פשט, ווייל א מענטש לערנט נישט, איז נישט טייטש אז ער מוז דינען עבודה זרה, ער איז נישט מחוסן, אפילו אזא געפערליכע זאך ביי עבודה זרה וועט זיך אויך נישט קענען מתגבר זיין. דאס דאס איז די מוסר השכל מען דארף אויסנוצן יעדע רגע, און טאקע קובע זיין עתים לתורה. און מ'וועט זאגן נאך אפאר זאכן דא אינעווענדיג. און מ'האט טאקע יעצט גערעדט פרשת מטות מסעי, די פרשה ענדיגט זיך אז דער אייבערשטער אלה המצוות האט דער אייבערשטער געגעבן ביד משה בערבות מואב. מיר האבן שוין געשמועסט אסאך מאל דארט וואס ס'שטייט ביד משה מיינט מען די זאכן וואס איז געווען אויף א אופן שכינה מדברת מתוך גרונו, וואס מ'טרעפט נישט אפיציעל אז דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים אבער ס'איז געווען שכינה מדברת מתוך גרונו. איז דא טאקע מרמז אז מ'רעדט טאקע אויך פון די מצוות וואס איז געווען אפיציעל און אויך פון די מצוות וואס איז געווען ביד משה. למעשה איז א שטיקל חקירה וואס איך טראכט, כ'בין נישט קלאר אין דעם אבער אזוי טראכט איך. אז רש"י זאגט דאך אין פרשת בהר א גאנצע ביאור אז אין משנה תורה איז נישטא קיין חדשות, אפשר מוסר איז דא נייע זאכן, אבער נייע מצוות איז נישטא. אפילו מצוות וואס ס'שטייט נאר אין משנה תורה שטייט נישט, דער רמב"ן זאגט שוין נישט אלעס שטייט, אבער ס'איז נישטא אזא זאך, משנה תורה דאס איז נאר חזרה, ס'איז נישטא קיין נייע מצוות. מצוות וואס ס'שטייט נאר דארט, און דארט איז דאך אלעס נאר בדרך שכינה מדברת מתוך גרונו, אבער ס'איז געווען דיבורים אפיציעל אויכעט פארדעם. למעשה. אבער רש"י זאגט דארט אז אין ערבות מואב קומט נישט צו קיין נייע מצוות, אבער ס'קען זיין אז רש"י מיינט די מצוות פון משנה תורה, אבער די מצוות וואס ס'שטייט דא אין חומש במדבר וואס ס'שטייט אז וואס שטייט וידבר ה' אפיציעל בערבות מואב, איז קען יא זיין אז ס'נישט געווען אין סיני, מ'רעדט נישט אין מעמד הר סיני וואס בהשגה איז געווען אלעס, אבער מ'רעדט אין די תקופה פון א יאר פלוס וואס די משכן איז געווען אין בארג סיני, וואס דארט דארף הייסן אז דארט איז געגעבן אלע מצוות, און קען זיין אז ס'איז דא אפאר מצוות וואס איז נישט געגעבן דעמאלטס אפיציעל, און טאקע נאר שפעטער אין סוף פערציג יאר בערבות מואב. וואס רש"י זאגט בערבות מואב איז נישט געגעבן קיין נייע מצוות, מיינט מען די מצוות פון משנה תורה, ווייל משנה תורה דאס איז נאר חזרה. אבער אוודאי די מצוות וואס ס'שטייט אין במדבר און ס'שטייט אפיציעל וידבר השם, קען יא זיין אז ס'איז יא דא מצוות וואס אפיציעל איז אפיציעל איז נאר געגעבן בערבות מואב. נאך א זאך. א אינטערעסאנטע חקירה, מיר האבן דא ירוחם פון קשת, מען רעדט דא ביי די שיעורים, ער קען זיך אויס אין די מאפע, ער קען זיך אויס אין תנך וכו', ער וויל טענה'ן אז ס'איז דא צוויי רעמסס, ס'איז דא רעמסס וואס שטייט ויבנו ערי משכנות לפרעה את פיתום ואת רעמסס,. און ס'איז דא רעמסס וואס ס'שטייט אין פרשת מסעי וואס מ'האט יעצט געלערנט חזר'ט זיך איבער רעמסס. וויל ער טענה'ן אז יענץ איז געווען ערי מסכנות אן אנדערע זאך דאס איז רעמסס און דאס איז רעמסס. וואס דאס איז טאקע געווען בארץ גושן און פון דארט איז דארט האט מען זיך אלע צוזאמגענומען און פון דארט איז מען ארויסגעפארן אבער דאס איז נישט די דאס. דער אמת איז אם משום הא לא איריא ס'נישט קיין ראיה. אין תורה איז דא אסאך מאל זאכן וואס ס'שטייט אמאל אזוי אמאל אזוי און ס'איז דא סודות און פארשידענע זאכן. ס'קען זיין אז דארט איז דא א ענין וואס ס'דארף שטיין רעמסס און דא דארף שטיין רעמסס אבער עדיין קען זיין אז ס'איז די זעלבע. און ס'איז נישט קיין ראיה וואס ס'שטייט אז דאס איז געווען די ערי מסכנות, ווייל די יענץ איז דאך אויך געווען בארץ גושן, די אידן זענען געווען בארץ גושן, קען טאקע זיין ס'איז נישט געווען קיין סתם מחסנים, ס'איז געווען ערי מסכנות, עס איז געווען שטעט, קען טאקע זיין זייער גוט אז דאס איז טאקע די רעמסס, און ס'קען זיין אז ס'איז קען זיין ס'איז די רעמסס. נאך א זאך וואס ס'שטייט די וואכעדיגע פרשה, אז דער וואס האט נעבעך געהארגעט בשוגג האט געדארפט דארט זיצן אין ערי מקלט עד מות הכהן הגדול. וואס איז דער ענין? דער כהן הגדול דאס איז דער צדיק מידת החסד. שוין גערעדט אסאך, דער חודש איז דער חודש פון אהרן הכהן. דער חודש האבן גערעדט דער קשר פון אהרן הכהן מיט דער רבי ר' מרדכי'לע, וואס דער רבי ר' מרדכי'לע איז אויך געווען אזוי ווי אהרן הכהן מיט אברהם אבינו די מידת החסד. און אהרן הכהן איז געווען נאך מער פון אברהם אבינו וואס איז געווען חסד בטבעו, אהרן הכהן האט זיך אויסגעארבעט פון מידת הגבורה אזוי ווי שבט לוי איז ער געווארן מידת החסד. און דאס שטייט אין זוהר, דאס איז א בחינה פון בעל תשובה, דאס שטייט אין זוהר, נישטא אזא אור וואס ס'ווערט איבערגעדרייט חשוכא לנהורא. שוין גערעדט אסאך מאל, רבי שמעון אויכעט וואס איז געווען ביסודו מידת הגבורה, אין שני מדותי לערן אפ די מידות, אז מ'קען ווען האבן מידת הגבורה מ'קען עס ממתיק זיין פון מידת החסד. אזוי ווי ס'זאל זיין יצחק אבינו און בית שמאי ווען משיח וועט קומען און די שבט לוי די אלע זאכן. שוין גערעדט אסאך פון די זאכן וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם נאכאמאל. על כל פנים, דער רבי ר' מרדכי'לע איז אויך געווען מידת החסד, דערפאר האט ער געהאט א עקסטערע כח אין די ניין טעג, ווייל די ניין טעג איז די בחינה פון אהרן הכהן מידת החסד, אין די אין די גאנצע חודש, ווייל כוליה בתר רישא גריר, אז ראש חודש איז אהרן הכהן, איז די גאנצע חודש האט א קשר צו אהרן הכהן, ממילא דער בעלזער רב וואס איז געווען די בחינה פון אהרן הכהן וואס האט געהייסן אהרן, און איז אויך געווען אין די בחינה האט נישט געקענט זען קיין שלעכטס, איז געווען עין טובה און איז געווען אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, איז אלץ אין די בחינה פון אהרן הכהן, דערפאר האט זיך עס טאקע געפירט ער איז אוועק אינעם זעלבן חודש כ"א אב. און נאכמער ראש חודש אב אליין אין די יארצייט פון רבי שלמה'לע באבובער השני וואס איז אויך געווען באוויסט פאר אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות ומקרבן לתורה בדרכי נועם מיט שיינע ניגונים וואס ער האט געמאכט און מיט די סבר פנים יפות וכו' האט ער מחזיר געווען עטרת גליציה ליושנה. איז דער כהן גדול איז זעהט מען דאס דאס איז דער צדיק הדור דער מידת החסד כדרך תלמידי בעל שם דער וואס האט טאקע געהארגעט בשוגג אבער מען האט נישט מען האט אויף אים נישט אכטונג געגעבן מן השמים און מגלגל געווען זכות על ידי זכאי וחוב על ידי חייב אז פון אים האט נעבעך געדארפט ארויסקומען אזא זאך דער איד וואס האט סייווי געדארפט אוועקגיין פון דער וועלט אבער דו ביסט נעבעך געווען דער שליח איז פשט אז ס'טויג נישט. אזוי ווי מיר שמועסן אז פון קליינע עבירות במזיד קומט מען אן צו גרויסע עבירות בשוגג. איז ממילא איז ווען איז זיין כפרה? ליידער ליידער ווען דער צדיק הדור דער מידת החסד וועט שטארבן, דעמאלטס איז דעמאלטס איז פשט האט ער מתקן געווען די אלע נשמות, און דעמאלטס וועסטו באקומען דיין תיקון. און מען זאל נישט וויסן, דארף אלץ בעטן לקיים בנו חכמי ישראל. נאך א אינטערעסאנטע זאך. ס'ווערט דא געברענגט די 24,000 מענטשן נעבעך זענען אוועק פון שבט שמעון, און זיי האבן נאכנישט געהאט די תיקון בשלימות, שפעטער זענען זיי געווען די זעלבע 24,000 תלמידי רבי עקיבא וכו' וכו', אמאל איז דא דארף עס אריבערגיין נאכאמאל און נאכאמאל וכו', מ'האט שוין די תיקון בשלימות. 24, דאס איז די בחינה פון 24 מתנות כהונה, די 24 צירופים פון אדני, די בחינה פון תנך, די קישוטי כלה ווי מיר ווייסן. מה הקשר? נאר די כ"ד בחינות פון אדני דאס איז ענינים פון דין וואס מ'דארף ממתיק זיין. און טאקע דאס איז נעבעך געווען די 24,000. דער כהן מיט די מידת החסד האט עס ממתיק געווען, און דעמאלטס איז געווארן פון די 24 קישוטי כלה און ס'איז געווארן ס'איז געווארן מורא'דיגע זאכן וואס איז נביאים און כתובים, און מ'האט ממתיק געווען דעם דין, און זיי האבן זוכה געווען צו 24 מתנות כהונה. נאך א אינטערעסאנטע זאך זאגט די בעל הטורים די וואכעדיגע סדרה. ער זאגט, פארוואס ווערט נישט דערמאנט ווען מען איז ארויסגעגאנגען צו די מלחמה פון מדיין איז דאך אוודאי געווען די נשיאים אויכעט, פארוואס ווערט נישט דערמאנט? דער אמת איז ס'איז דא וואס ווילן זאגן א לשון החלצו מאתכם אז מען זאל אראפנעמען פון זיך, אראפנעמען די געווער, מען זאל גיין אן קיין געווער. אבער ס'קען זיין אם קבלה נקבל, אבער פשטות ווען ס'שטייט חלוצי צבא מיינט מען פארקערט נעמען די געווער. און איך ווייס נישט צו מ'איז דעמאלטס געווען אויף אזא דרגה אז מ'האט נישט געדארפט קיין געווער. ס'שטייט אז ווען נישט די מרגלים וואלט מען געקענט גיין אין ארץ ישראל אן קיין געווער. איז א שטיקל ראיה פון דעם ווייל ס'שטייט דווקא ואת בלעם בן בעור, בלעם בן בעור הרגו בחרב, איז די אנדערע קען זיין איז געווען מיט שמות. אלע זאכן אם קבלה נקבל, ס'קען זיין. על כל פנים, ס'נישט, אבער ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל דאס רעדט מען ביחס צו די מלכי מדין, וואס די מלכי מדין וואס בלעם האט זיי געמאכט פליען מיט כישוף, האט מען זיי, האט מען זיי געוויזן דעם ציץ און מ'האט זיי אראפגעווארפן, וואס איז איינער פון די מלכי מדין איז טאקע געווען דער נשיא מדין, און דאס איז טאקע געווען בלק, אבער עם כל זה די תקופה וואס איז געווען מלך מואב איז אים געבליבן ווייזט אויס עפעס קינדער דארט, אז אזוי אז רות המואביה איז זי געבוירן געווארן דארט. לענינינו. איז האט מען זיי אלעמען געמאכט פליען אויף דער ערד, און אזוי האבן זיי געכאפט א זעץ אין קאפ אויף דער ערד און זיי זענען געשטארבן. אבער בלעם האט מען אויכעט אראפגעווארפן, בלעם האט זיך אויך געמאכט פליען מיט די כישוף, מען האט אים אויך אראפגעווארפן, אבער מען האט געזארגט פאר דעם זאל ער בלייבן לעבן, כדי מען זאל אים קענען הרג'ענען כדין תורה, ווי רש"י די חז"ל ברענגען די בעל הטורים מכשפה לא תחיה. איז ממילא איז דאס איז די הדגשה ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב, נישט ביחס צו די אנדערע מלכים וואס מ'האט זיי נאר מיט די ציץ אראפגעווארפן אויף דער ערד און געכאפט דעם זעץ, אבער אים איז געווען א ענין צו הרג'נען בחרב, אזוי ווי דער דין פון מכשפה לא תחיה וואס מ'הרג'ט בחרב. אבער עדיין קען זיין אז די מדינים סתם האט מען יא געהרג'ט מיט א שווערד. קען אויך זיין מ'האט זיי געהרג'ט מיט שיסערס און בלעם האט מען געהרג'ט מיט א שווערד, ס'נישט קיין ראי' פון דעם, אבער אם קבלה נקבל. על כל פנים, פארוואס ביי מלחמת מדין ברענגט דער בעל הטורים איז מען נישט ארויס מיט די נשיאים? נארמאל, נארמאל א מלחמה איז מען ארויס מיט די נשיאים. איז זאגט ער, ווייל ס'זאל נישט זיין קיין בושה מיט רעדן פון די נשיאים, איז אדער טאקע בכלל אז מ'האט טאקע נישט, אז מ'האט טאקע נישט מיטגענומען די נשיאים, ניין, מ'האט טאקע נישט מיטגענומען די נשיאים. לאמיר זעהן דא אינעווענדיג. יא יא, והנשיאים לא שלח עמהם, כדי שלא יתבייש שבט שמעון שנהרג נשיאו. האט מען טאקע נישט מיטגעשיקט די נשיאים. נארמאל זענען די נשיאים מיטגעגאנגען, ביי די מלחמת מדין האט מען נישט מיטגעשיקט די נשיאים, כדי ס'זאל זיך נישט פארשעמען שבט שמעון אז זייער נשיא איז נישטא. פארוואס איז זייער נשיא נישטא? ווייסט מען דאך, זייער נשיא איז געווען שלומיאל בן צורישדי און ער איז נישטא. איז די בעל הטורים דארף מען אביסל מסביר זיין. מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם. ווער זענען געווען די ערשטע נשיאים, די גרויסע נשיאים אשר נקבעו בשמות אין פרשת במדבר, וואס זיי מאז ומקדם האבן זיך די אידן מכתיר געווען פאר נשיאים, די זענען געווען מוכן צו כאפן פעטש אין מצרים, און די אידן ווערן אויפגענומען פאר נשיאים, און שפעטער פרשת במדבר איז דער אייבערשטער מסכים געווען אשר נקבעו בשמות אז די דארפן טאקע זיין די נשיאים, א כלל ישראל האט א חוש הריח, זיי ווייסן ווער עס האט זיי באמת ליב, און ווער עס איז ראוי צו דעם. און שפעטער קומט פרשת שלח, אינמיטן וואקסט עפעס אונטער פרישע נשיאים, וואס איז די פשט? האבן מיר שוין גערעדט אז די גרויסע נשיאים זענען נישט געווען מוכן צו דעם, און ממילא האבן די אידן, די אידן האבן זיך דאך פארעקשנט אז זיי ווילן שיקן מרגלים, און דער אייבערשטער זאגט דאך אז די מרגלים דארפן זיין די נשיאים, האבן זיי געזאגט אקעי, מיר אנטזאגן זיך פון די נשיאות. און קען טאקע זיין אז ס'איז געווען א שטות, ווייל וואלטן זיי געווען די נשיאים וואלט מען נישט אנגעקומען צו וואס ס'איז אנגעקומען, אבער דאך האבן זיי מורא געהאט פון די גרויסע נסיונות, און כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, זענען זיי געווען מוכן זיך אנטזאגן פון די נשיאות, א עיקר נישט צו מאכן די זאך פון די מרגלים. די זאך פון די מרגלים איז אלעס אזוי ווי ענינים, אקעי. האט מען געמאכט אנדערע נשיאים. אבער וואס מיינסטו? אז ס'איז באשערט געווען נסיונות פאר די גרויסע נשיאים, איז אונטערגעקומען אנדערע נסיונות, דערפאר טאר מען נישט זיין קלוג, אונטערגעקומען אנדערע נסיונות, אויב מ'האט געזען די ענין פון ארץ ישראל, וואס מ'האט מורא געהאט ארויפצוגיין אין ארץ ישראל און ס'איז געווען פון וואס מורא צו האבן, אבער ליידער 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 האט מען סייווי געדארפט, ס'איז געווען די לאגער מיט אלעס, מ'האט סייווי געדארפט אנקומען אין ארץ ישראל, און ווער ס'האט נעבעך געדארפט אוועקפאלן איז סייווי אוועקגעפאלן, ווער ס'האט זוכה געווען צו בלייבן פרום איז געבליבן פרום, און ווער ס'איז זוכה קומען די קינדער צוריק, אז ס'ווערט א התעוררות פון די גאולה קען מען נישט מאכן די חשבונות. דאס איז געווען די זעלבע חשבון פון די מרגלים וכו'. וועט נישט אריינגיין אין די אלע נושא אלו ואלו דברי אלוקים חיים אבער דאס איז אויך א טייל. לענינינו אז ס'איז זיי באשערט געווען איז אונטערגעקומען א אנדערע נסיון פרשת קורח און אליצור בן שדיאור וחבריו וואס דאס איז אלע די גרויסע איז וחבריו מיינט אויך חבריו פון שבט ראובן אבער חבריו מיינט מען אויך זעהט מען אין מדרש די אלע חברים די אלע נשיאים פון פרשת במדבר זענען אלע אוועק דעמאלטס. א איינציגער וואס נאך געבליבן אפילו דעמאלטס די קאפ אויפן פלאץ איז געווען דער גרויסער שלומיאל בן צורישדי, וואס ער איז געווען דער סבא קדישא דער זקן הדור, ער איז געווען שאול בן הכנענית א זון פון שמעון, און אפילו דעמאלטס נאך אויך געבליבן דער קאפ אויפן פלאץ, אבער ליידער כל הגדול מחבירו האט ער שפעטער באקומען נעבעך די ביטערע נסיון זייענדיג זמרי בן סלוא וכו' און ס'האט זיך אזוי געענדיגט. למעשה, ווער איז געווארן די דריטע נשיאים? די נשיאים וואס ס'שטייט ארויס אין פרשת מסעי, איז כנראה אז גלייך אין פרשת קורח ווען אליצור בן שדיאור וחבריו זענען אוועק, און די מרגלים זענען שוין אויך נישט געווען, האט מען געמאכט די נייע נשיאים וואס זיי שטייען שפעטער אין פרשת מסעי. אבער כנראה פון שבט שמעון האט דאך נאך געלעבט שלומיאל בן צורישדי, האט מען אים געמאכט, נישט שמואל בן עמיהוד וואס ס'שטייט ביי אונז, נאר שלומיאל בן צורישדי. נאר נאך די מעשה פון זמרי בן סלוא וואס מ'האט אים נעבעך געהארגעט, דעמאלטס האט מען געמאכט דעם אנשטאטס אים שמואל בן עמיהוד, אבער ס'האט דאך גענומען צייט ביז מ'האט אים געמאכט. איז כרגע בשעת מ'איז ארויס אויף מדין האט געפעלט א נשיא פון שבט שמעון, נישט געווען קיין נשיא, איז כדי ש, דאס פשט פון בעל הטורים, כדי שלא יתבייש שבט שמעון, האט מען נישט געשיקט קיין נשיאים. ווייל ס'איז נאכנישט ווייסט דער שמואל בן עמיהוד איז נאכנישט געווען, איי מ'קען דאך מאכן שמואל בן עמיהוד, ניין, ס'איז נאכנישט אנגעקומען זיין צייט, אין מלכות נוגעת בחברתה, ס'האט זיך גענומען אביסל צייט ביז ער וועט אנקומען צום שלימות מ'זאל אים קענען מאכן נשיא, דערווייל האט געפעלט א נשיא פון שבט שמעון, האט מען מוותר געווען און נישט געשיקט קיין נשיאים, כדי שלא יתבייש שבט שמעון. אלע זאכן מיט א חשבון, מ'האט נישט גערעדט אויכעט. אני באמצע שיעור בבית עכשיו, אני מסיים עוד מעט. אלעס איז מיט א חשבון, און מען זעט די מואבים אפילו זיי האבן געמאכט די ערגסטע זאכן, פון דעסטוועגן דאך, וויבאלד זיי זענען אריין קל דעות השם, וויבאלד דער אייבערשטער ווייסט די אמת, איז נישט געווען אזוי ווייט וועגן אנטי, ס'איז געווען וועגן יראה, און אפילו זיי האבן געמאכט די ערגסטע זאכן, האט מען זיי נישט געהארגעט. יעדע זאך איז מיט א חשבון, אין הקדוש ברוך אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריה, יעדע זאך איז מיט א חשבון. זאגט די תורה ווייטער, מיר גייען ווייטער אביסל אין פרשת קרח, ויחר למשה מאוד. משה רבינו, רשי וויל נישט אננעמען אז ס'מיינט א לשון פון כעס חס ושלום משה רבינו האט זיך אויפגערעגט, ברענגט רשי פון מדרש תנחומא נצטער אדני מאוד, לפעמים ויחר מיינט נישט כעס ס'מיינט א לשון פון צער, האט געהאט גרויס צער. וואס האט ער געהאט גרויס צער? ער ווייסט דאך וויאזוי דאס גייט זיך ענדיגן. טאמער זיי וועלן נישט אראפגיין פון דעם באצייטנס, גייט זיך עס ענדיגן מיט ותפתח האדמה את פיה מיט די ערגסטע זאכן ווי ס'האט זיך נעבעך געענדיגט. און ער פרובירט מיט שיינעם משכנע זיין ער רעדט צו קורח וכו' און צו דתן ואבירם און ער רעדט צו בלאמפ. קורח מיינט דאך נעבעך אידישקייט, און דתן ואבירם זיי האבן אינטערעסן, איז אויך איז ער נישט מצליח צו געבן די תשומת לב, ער איז נישט מצליח, ווייל ווען ס'איז דא א קליפה איז דא א נסיון השם ישמרינו. און זיי זאגן טאקע לא נעלה, מיר וועלן קיינמאל נישט האבן קיין תיקון, פיהם הכשילנו נישט האבן קיין תיקון, אבער דער אמת איז, אז בשלב מסוים, אבער בשלב מסוים איז אויך האבן א תיקון, ואפילו עשו הרשע האבן א תיקון בשלב מסוים איז אוודאי דתן ואבירם אויך. על כל פנים, דא שטייט דאך את שני בני תמית אז דאס איז די דתן ואבירם. על כל פנים, ויחר למשה מאוד, משה רבינו האט עס זייער שטארק געארט, ויאמר לה', זאגט ער ווייטער, אל תפן אל מנחתם, לא חמור אחד מהם נשאתי ולא הרעותי את אחד מהם. אל תפן אל מנחתם זאגט רשי לפי פשוטו מיינט מען הקטורת שמקריבים לפניך מנחה אל תפן אליהם. ס'מיינט נישט, ער רופט עס אן מנחה, מיינט נישט דווקא א מנחה, מיינט די קטורת. אלע קרבנות איז איין שורש, יעדע זאך איז א אנדערע פרט, פארוואס ער רופט עס אן בלשון מנחה ווייס איך נישט, אבער ס'מיינט טאקע די קטורת, נעם נישט אן די קטורת, זייער זייער שווער, מהיכי תיתי זאל דער אייבערשטער אננעמען, משה רבינו ווייסט דאך די אמת, פארוואס זאל עס דער אייבערשטער אננעמען? אז דער אייבערשטער האט נישט אנגענומען די קטורת פון נדב ואביהוא, איז אוודאי זיי וואס עס איז געמאכט מיט שלעכטע כוונות, די בעסטע כוונות איז דאס אבער שלעכטע כוונות, מהיכי תיתי זאל עס דער אייבערשטער אננעמען, א זאך וואס ס'גייט קעגן די תורה, קעגן משה רבינו, קעגן אהרן הכהן, קעגן אייבערשטן, פארוואס זאל עס דער אייבערשטער אננעמען? עמער באלד זען. אבער על כל פנים דאס איז טאקע שווער, בפרט אז ס'שטייט בלשון מנחה. דערפאר זאגט ער והמדרש אומר אז ס'מיינט טאקע נישט די קטורת, ס'מיינט די מנחה פון די תמיד. זאגט ער יודע אני שיש להם חלק בתמידי ציבור, אף חלקם לא הקריבו לפניך לרצון, תניחנו אש ולא תאכלנו. אפילו דער חלק וואס יעדער איד האט אין די תמידי ציבור, וואס דארט קומט דאך א מנחה אויכעט, אבער זייער חלק זאל מען נישט אננעמען, תניחנו אש, ס'זאל ווערן עפעס א נס, זאגט ער תניחנו אש ולא תאכלנו, עפעס א קליינע מיליארדל שטיקל דארט, כדי זאל נישט האבן קיין חלק, זאל נישט האבן קיין שום זכות. וואס וויל משה רבינו זאל נישט האבן קיין שום זכות? כל זמן די אידן האבן מקריב געווען קרבנות האט עס מגין געווען חוץ באופן כללי באופן פרטי אויך, אבער עדיין, פארוואס זאל נישט האבן קיין שום זכות? זאל האבן עפעס א זכות, געב עפעס א זכות. נאר קען זיין אז מען רעדט טאקע פון דתן ואבירם, וואס ביי זיי איז נעבעך געווען א בחינה פון משלם לשונאיו, די גאנצע עושר וואס זיי האבן געהאט, האט מען זיי געוואלט מאכן זיי זאלן נישט האבן קיין שום זכות, ממילא זיי מוזן שטארבן. ווייל אין דעם מצב וואס זענען זיי גורם נזקים פאר כלל ישראל, משה רבינו האט געהאט גענוג געדולד, אבער זיי קומען צו צו א מצב זיי מאכן א חורבן אין כלל ישראל, ממילא מען מוז מען צוזען צו א מצב זיי זאלן נישט האבן קיין שום זכות זאלן שטארבן, און דעמאלטס איז יוליכם השם את פלאי עון, און דעמאלטס איז זיין שלום על ישראל. ווי די מעשה ווייסט מען נאך פארוואס מען טאר נישט נעמען געלט פון גוים, און ס'איז דא א בעיה צו נעמען געלט פון רשעים, ווייל בבוש קציר תשבענה, די מעשה פון ישועות יעקב, א באוויסטע מעשה, דער רבי סאטמאר ברענגט עס אויכעט, אז ס'איז געווען איינער וואס איז געווען א מסור און האט געלעבט פון די געלט, א גרויסער רשע, און אמאל האט אים אנגעכאפט מיט קלאמפערשט, ער איז געקומען צו א תלמיד חכם, איך וויל דיר חתונה מאכן דיין קינד. איז א האנט וואלט זיך יעדער איינער צוגעכאפט, אבער אמאל נאך געווען נארמאלע מענטשן, זיי האבן געוואוסט אז דאס, איז ער געגאנגען פרעגן דער ישועות יעקב, זאגט ער ניין, פארוואס מיינסטו וויל ער דיר געבן צדקה, אף על גב דאיהו לא חזי מזליה חזי, עס האט זיך אים געענדיגט די זכותים, ער גייט שטארבן, וויל ער געבן עפעס א זכות, זאל ער ווייטער קענען אפטון צרות פאר אידן, עסט זען אז דו וועסט האבן שכל עסט נישט נעמען די געלט, עסט זען ער וועט שטארבן, און אזוי איז געווען. דא פשט דער משה רבינו זעהט מיט דתן ואבירם ס'איז נישטא קיין ברירה מ'מוז זיי אפווישן, זיי האבן נישט קיין שום זכות זיי מוזן שטארבן אויפן קוק וואס זיי האבן אריינגעכאפט אזא גרויס מענטש ווי קורח און די 250 מענטשן, איז דאס האט ער געמאכט. על כל פנים דאס איז דאס איז דער מדרש וואס טאקע בנוגע צו דתן ואבירם, אבער אוודאי אויף קורח מיט די 250 מענטשן איז אוודאי נישט דאס מיינט מען, זיי זענען געווען ווייט פון משלם לשונאיו, איז ביי זיי מיינט מען טאקע לפי פשוטו, שטייט טאקע מנחתם כדי צו לערנען דעם דרש, אבער למעשה אין פשט מיינט עס נישט דאס, מיינט עס די קטורת, און אלו ואלו דברי אלקים חיים. רעדט מען טאקע פון דתן ואבירם, וואס פון וועמען מען רעדט דא פון דתן ואבירם, מיינט מען טאקע מנחתם בפשטות מנחתם, אז ס'מיינט טאקע א מנחה ממש לתמידי ציבור, דאס איז די פשט וואס איז קשור צו וואס ס'שטייט פארדעם און נאכדעם, אז מען רעדט דא טאקע פון דתן ואבירם רעדט מען טאקע פון די מנחה, זיי האבן נישט קיין שום זכות. אבער בפשטות ממש איז טאקע דא די ערשטע פשט וואס שטייט טאקע מנחתם און ס'מיינט די קטורת, און דא מיינט מען נישט דתן ואבירם, דתן ואבירם האבן נישט מקטיר געווען קטורת, קטורת האבן נאר מקטיר געווען קורח מיט די 250 וואס זענען אלע געווען באמת קדושי עליון שרפי מעלה, און משה רבינו האט געמיינט ממתיק צו זיין, וואס האט ער געמיינט ממתיק צו זיין? ער האט געוויסט אז דער אייבערשטער גייט נישט אננעמען זייער קטורת, נאר געמיינט צו זאגן וואס איז די סיבה אזוי מ'האט שוין גערעדט באריכות מ'וועט נאך רעדן פון דעם אז אפילו די 250 מענטשן האבן פארשידענע ראיות האבן תשובה געטון אויף פון דעסטוועגן האט עס נישט געהאלפן נאכדעם אז מ'איז מקטיר קטורת העלפט נישט קיין תשובה ס'איז נישט קיין עונש דאס איז די טבע פון קטורת אויב ס'איז געווען אשר לא ציוה השם איז כי פארקערט מ'קומט אן צו מיתת נשיקה מ'גייט אויס פון קרבת אלוקים און מ'קען נישט בלייבן לעבן מי לנו גדול פון נדב ואביהוא זענען געווען גרעסער פון משה ואהרן אבער זיי האבן מקטיר געווען קטורת אשר לא ציוה השם איז דאס געווען די סוף אויף דעם העלפט נישט קיין תשובה. איז אוודאי אויף די 250 מענטשן ס'האט נישט געהאלפן קיין תשובה. זיי האבן תשובה געטון אויף די מחלוקת, דערפאר זענען זיי נישט אריין אין דר'ערד. אבער אויף די קטורת העלפט נישט קיין תשובה, זענען זיי געווארן פארברענט. און קורח האט נישט קיין תשובה געטון אויך נישט וועגן די טעות ברוח הקודש וואס ער האט געהאט, איז ער אויך אריין נעבעך אין דר'ערד און איז אויך פארברענט וועגן די קטורת. על כל פנים, משה רבינו האט געמיינט צו זאגן, רבונו של עולם, נעם נישט אן זייערע קטורת פאר א העכערע זאך, מאך עס כאילו ס'איז סתם עפעס א מגושמ'דיגע זאך, א אינטערעס פון כבוד, כאילו ס'איז נישט קיין דבר רוחני. ווייל פארוואס פארוואס שטארבט מען נאך די קטורת און ס'העלפט נישט קיין תשובה? ווייל די קטורת ברענגט אים צו צו א מדריגה וואס דעמאלטס ווערט כי לא יראני האדם וחי. חוץ ווען ס'איז א מצוה גיבט דער אייבערשטער עקסטערע כוחות קיים חיינו, אבער ווען ס'איז נישט קיין מצוה איז דאס די טבע פון קטורת. דערפאר העלפט נישט קיין תשובה אפילו. אזוי ווי ס'איז דא א מעשה פון דעם גרויסן דאקטאר, ס'איז געווען די צוויי גרויסע דאקטוירים, ס'איז געווען רבי חיים דוד דאקטאר דער חסיד פון רבי פון לובלין פון רבי דוד לעלובער וואס האט געהייסן דאקטאר בערנארד, און ס'איז געווען און ס'איז געווען דער דאקטאר פון מגיד וואס האט געהייסן דאקטאר גארדאן. איז די מעשה די מעשה אז דער מגיד האט געשיקט דריי מצות פאר פאר אברהם המלאך, און ער האט זיך אים פאר'חשק'ט האט ער איין מצה געטאשט און געגעסן, ער האט געפילט אז ער ווערט פארברענט, ווייל ער האט נישט זוכה געווען צום גרויסן אור, ער האט עס געמוזט פשוט אויסברעכן און מיט אלע זאכן, און האט שפעטער האט אים געזאגט דער מגיד האסט א מזל ווען נישט ווען נישט וואלסטו נישט געבליבן לעבן, ס'איז נישט מיט א עונש, א מענטש נעמט אריין א אור וואס ער געהערט נישט צו דעם, ממילא דאס איז די פשט, משה רבינו האט פרובירט אויסצופועל'ן אז זיי וועלן תשובה טוהן שפעטער זאלן זיי נישט ווערן פארברענט פון די קטורת, די קטורת זאל נישט האבן קיין משמעות, ער האט פרובירט צו זאגן אז זיי מיינען עס נישט ערנסט, זיי מיינען אינטערעסן פון כבוד, ס'זאל נישט זיין קיין עכטע קטורת אזוי ווי פון נדב ואביהוא וואס מען מוז ווערן פארברענט. דער אייבערשטער זאל נישט מאכן קיין עסק אל תפן מנחתם, און זאל נישט ווערן פארברענט, ס'זאל נישט האבן קיין אמת'ע משמעות פון קטורת אז מ'מוז ווערן פארברענט, איז מילא אז ס'בלייבט נאר דער חטא המחלוקת העלפט דאך תשובה, אבער משה רבינו האט נישט געפועלט, ווייל עדיין איז דא א בחירה, און זיי האבן עס געמאכט טאקע מיט אזעלכע הויכע כוונות, אז אפילו די תפילה פון משה רבינו האט נישט געהאלפן, אז זיי האבן עס געמאכט מיט אזא לשם שמים, און ס'איז טאקע געווען א אמת'ע קטורת, קורח מיט די 52 מענטשן, און ממילא ס'איז געווען א אמת'ע קטורת האט נישט געהאלפן קיין תשובה, און מ'האט געמוזט ווערן פארברענט. מארגן וועלן מיר זאגן ממילא איז אלו ואלו דברי אלקים חיים די פשיטא מיט די מדרש, ס'איז תלוי פון וועמען מ'רעדט, צו מ'רעדט פון זיי צו מ'רעדט פון דתן ואבירם. מארגן וועלן מיר זאגן ווייטער די המשך וואס רש"י מסביר לא חמור אחד במיתתי, דער באוויסטער רבי ר' מיילעך, און נאך א שטארקע ביאור פון די מדרש אין ויחר למשה מאוד, וואס בפשטות ווי רש"י זאגט מיינט עס דאך נאר נצטער עד דמעות, רש"י וויל נישט זאגן אז ס'איז געווען א ענין פון כעס, אבער מיר זעהן פון מדרש אז ס'איז יא געווען א געוויסע בחינה פון כעס אויכעט. און מ'האט שוין אין א תוספות יום טוב ווי מ'טרעפט טאקע ביי משה רבינו אויכעט, ס'טרעפט מען אויכעט כמה פעמים, בא לכלל כעס בא לכלל טעות, און אפילו ביי גרויסע מענטשן וואס ס'איז ריתחא דאורייתא אבער ברגע ס'איז ריתחא נישט משנה קען זיין טעותים, און און ס'ארבעט נישט רוח הקודש 24 שעה, דער רבי זכרונו לברכה סאטמאר ברענגט שוין אראפ אז די גרעסטע מענטשן קענען האבן טעותים, און אוודאי ווען ס'האנדלט זיך פון ריתחא דאורייתא, איז ממילא איז קען מען יא זעהן אז דא יא געווען א געוויסע בחינה פון כעס, און פון ווי איז געקומען כביכול כביכול די כעס די ריתחא דאורייתא פון משה רבינו, איז מארגן וועלן מיר רעדן וואס דער מדרש איז מסביר וויאזוי איז דא געווארן ויחר למשה מאוד א געוויסע בחינה פון כעס, און עס איז א געוואלדיגע מוסר השכל. דער אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל ניצול ווערן פון כעס, און מ'זאל ניצול ווערן פון מחלוקת. און זאל זוכה זיין צו זיין אוהב שלום ורודף שלום עושה ברית ומקרבן לתורה, און זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.